Mang Cek dapat tantangan nih dari ownernyo Makaroni Nyesek nih. Makan yang paling pedes, yang kelimo, judulnyo Nyeseknyo Ditinggal Nikah. Wow. Cak mano nyeseknyo? Pernah kamu ngomong nyesek? Nyesek, nyesek. Ditinggal nikah tuh iya, kalau nikah. Oh, lebih sakit gak sih daripada ditinggal nikah? Wow. Akhirnya, akhirnya. Jadi ini banyak kali, banyak, banyaknya. Ado makaroni, ado mie crispy, ado bihun goreng. Jadi banyak nian, ini bervarian raso. Murah, Bos. Ini murah nian. Berapa? Tak tahu deh berapa. Berapa, berapa? Kalau sekotak ini penuh, cuma 20.000. Iyo. Murah, 500,5 kilo ya? 500 gram ya? Iya, 500 gram ini. Banyak juga. 20.000. Dan yang semek-semek ini nih, 5.000. Nah, ada varian apa beda? Ada varian jagung, balado, Bakso jagung. Iyo. Apa cak jagung? Ah, yang tahu-tahu deh. Jadi, kamu berani tak makan terus ini? Berani aku. Boleh. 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 Boleh, boleh. Jadi aku makan ini lah. Ayo, pecah. Aku makan ini. Pecah. Boleh. Harus, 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 harus. Nah, jadi aku punya peraturan. Pin, kau makan juga. Ya lah, bikin sah. Ah, ini kertas, ya. Ini punya kertas untuk kita beli berapa lama lagi? Beli kok. Jadi kita bikin sikok pertanyaan. Duo pertanyaan apa sikok pertanyaan? Sikok apa? Sikok merah. Duo merah. Eh, sikok merah. Mana? Sikok. Sikok merah apa? 12.36. Nah, boleh kau. Asal dua nomor. Sikok merah. Tanya aku ni kau, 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 kau. Tapi sebelum itu, daripada kamu nyebut kau, kau, ini kau, kau, aku galo. Kenalilah masing-masing kamu dewek, Instagram, sebelum aku kenalilah. Ayo. Dari? Jadi kau pula. Banyak kata licin. Nama aku Puput, Instagramnya @real_ptrrr. Nah, lagi. Nama aku. Dak usah lah, panggil nama Epeng Merah. Oke, follow @epeng23. Nah. Bilang. Ah, nama aku Hilman L Tobing. Biasa. Nama aku Isti. @fairuzisti_. Sa? Cek cewek tuh. Jadi, cak mana ini? Jadi, peraturan ceknya, aku ini sekarang kosong. Jadi, kita makan dulu pedes-pedesan. Nah, sudah tulis apa pertanyaan kamu ini? Masing-masing kok. Jawabnya jujur. Terus, kamu boleh kocak, apa tuh, eh? Apa tuh, lah? Wah, kocak, ya? Ya. Pokoknya kocak, ya. Kocak betul lah. Tapi, sebelum kita makan dulu, makaroni nyesek. Instagramnya ada di bawah ini, Bos. Eh, jangan lupa dipesen. Ah. Ready on GoFood and GrabFood. Nah, langsung cek di GrabFood apapun GoFood itu. Di sini juga ada tertera nomor WA-nya, guys. Jadi kalian pacak WA di sini. Nah, tapi kalau makan di sini, kita makan dulu pedes-pedes, baru tanya after album. Tahu kan after album? Sudah makan mingkem. Daripada pedes kita mingkem enak. Kau langsung kali ke sini apa? Nggak boleh. Jadi, beliau cek. After bird. Oh, bird. Oke. Boleh sudah pertanyaan nih? Kak, sekarang makan ini. Jadi, kan? Kau ini banyak micin ini. Terus sudah pertanyaan. Apa pertanyaan? Bahasa kau. Bahasa kau ya. Tidak boleh nyontek, Kak. Nggak boleh nyontek, nggak boleh. Belum ini. Ya. Gila, sudah selesai. Bebas ya kontennya nih. Iya, Pak. Konten. Konteksnya, konteksnya. Konteksnya bebas. Bebas. Gila. Jadi, pokoknya siapa yang kalah, dia kocak sampai itu. Walaupun itu pertanyaannya dewek, harus jawab, harus. Misalnya aku buat pertanyaan ini, ya, tapi aku langsung bunuh duluan. Terkecil aku dapat pertanyaan apa ini? Tidak apa-apa, balas jawab. Boleh, boleh, boleh. Tidak apa-apa, pas. Ayo, ayo, ayo. Ini kocaknya tak mana? Ya, biasa, biasa. Naik, naik. Aku belum. Banyak racikan ini. Makan dulu. Makan dulu, makan dulu, makan dulu, makan dulu, makan dulu. Lagi dong pertanyaannya. Lagi dulu pertanyaannya. Ini. Nah, bebas. Kita lihat cuci tangan. Kita lihat cuci tangan. Kita lihat cuci tangan. Sudah pakai sanitizer, guys. Sudah, ayo makan. Ayo, bebek. Iya. Aduh. Nggak boleh ada reaksi. Apa yang mengaku? Nggak ada lagi maksudnya. Gila. Kau makan nasi gorengnya apa kawan? Apa rasanya, Dep? Enggak kau, Dep. Enak. Garing. Bang, garing dulu. Kalian cari makannya krep, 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 cari lah. Nah, terus Kau dah rasa cak, cak rasa dio. Ini nih belum keaduk. Kau. Bagi yang pecinta micin, ini nih. Jadi, ini nih pacak sambil nonton, makannyo campur nasi, campur mie, bakso, bakso, kalau lagi nonton bola, kalau lagi cewekan. Ini mantap nah, kalau lagi nengok senja, ngopi, weh, senja. Di sana. Kamu mau mana? Kamu mau ini enggak? Enggak mau ya? Hah? Challenge. Habis. Ayo. Challenge. Iya, sampai habis. Pakai nasi lo. Bisa tuh nasi lo. Kan masih banyak itu, Bos. Oh, patut ada yang cermin lo. Aku mau sprint. Bang. Kalau nyawa. Kepala-kepala kan. Coba kepala apa? Menurut-menurut. Boleh. Ini sampai leher. Boleh dah kita ini. Gak boleh. Emang. Udah, dia nangis, sumpah. Bahagia. Paksa dia galak makan. Udah, bismillah. Tidak boleh. Yo. Habisin. Ya, terakhir satu putaran lagi, Epi. Satu putaran lagi, mungkin habis ini. Ayo. Ayo. Let's go. Oh, Tuhan. Oh, enak. Naik lagi. Balik lagi, eh. Nyerah, Epi. Ya, bukan aja, mana ini? Nah. Ya Allah, meninggal ya. Ya Allah, meninggal ya. Aduh, minggu 10 detik saya, dah. Nah. 30. Yo. 30 jam. Tuh. Gua minggu, eh. Dua, tiga. Oke dah. Aku kebiasaan main gunting batu kertas. Hom pim pa layung. Suwe. Nah. Jawab sejujurnya. Nah. Iya. Oke ya. Pernah di celana dak? Kalau pernah, kapan? Kan Kak Eni, eh. Kak, siapa? Siapa? Kau. Pernah dak di celana? Terus kapan? Pernah. Kapan? SMP. Ih, rusak. Serius? Jadi dari sekolah, SMP aku naik, SMP 19 naik, balik ke rumah, manjo, nyangkut. Rumah ke lapangan 10 meter. Terus, oh, ini puasa. Lagi apa, eh? Ya, lagi. Sampai. Nah, ini dia. Kau. Eh? Apa sih? Astagfirullah. Apa hal yang paling memalukan yang pernah kalian alami? Oh, ini pas pramuka, aku SMA, aku nyoba di depan kakak. Terus sampai saya keseleo, dia ditolong. Jangan, kamu modus kau itu memang. Dah, lagi, lagi, lagi. Tim. Oh, Pim, Palem, Kamreng. Naik, naik. Asik. Nah. Nah. Kamu, eh? Kamu tak ngisi di celana? Nah, mana ngisi celana? Pernah. Apa? Waktu SD. Ah, kau ni. Waktu SD. Nah, awak kemarin. Kemarin nih, waktu SD. Kemarin. Kemarin, kemarin. Dulu dak berani ngomong sama guru. Jadi ngising. Di kelas tu lah ngising. Ih. Makanya ngomong bae. Dari mana jalan tu? Balik kan. Ih, ih, gila. Gunting batu kertas apa ya? Gunting batu kertas. Ini pertanyaan untuk kau deh. Sebutkan hukum Newton pertama. Oh, pertanyaannya, guys. Oh, apa sih? Apa nih PS? Jadi udah tahu hukum itu cak mana? Hukum Newton. Tapi PS. ABC berarti. Tidak memang. Atau main kasih jawab. Kapan kita pacak ke Jepang? Nani? Nah, udah pasti dulu jawab kan? Ah, mana lagi berarti? Loh, ini dah lah. Kapan kita pacak ke Jepang? Misalnya memang nak ke Jepang, ya berusaha, bos. Nah. Bos. Dengan nge-YouTube. Ah, jangan lupa, bos. Subscribe. Nani? Cari aja lah ya. Ya. Terus ya nih. Ya, ya. Apa lu? Gak usah minum. Wah, ada semua ada. Iya, Bang. Ini yang manis. Aman, Bos. Ini yang manis. Apa yang ini? Aman, aman, aman. Jadi untuk kawan-kawan yang lain kalau pengen makan ini, langsung bae boleh ke pesen di GrabFood, Gojek Food. Di mana? Kalau pengen langsung nak datang lokasinya, lokasinya boleh di Jalan Lungki Jaya di samping pesantren, dekat pesantren Almarhum Khalil. Dipesan ya, guys. Bye bye. Jangan lupa like.